Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So, dear students, today we are going to learn. Today we are going to study this chapter Gule Abbas. Actually, this chapter is based on a story of the flower from its seeds. Okay, till the journey of the seed till it becomes a bouquet. Okay, so shall we start? Okay, yeah. Gule Abbas. Gul means flower. Okay, Abbas एक man है. There is a person. His name is Abbas, and his business of the flowers and the bouquet. Okay, so the story of a flower from start begins from its seed. Okay, so there was a seed, and in that seed there is a person, not a person, a life. ओके, मैं एक छोटे से काले काले बीज में रहता हूँ. नाउ a thing is speaking from that seed, that he is saying that my home, I'm just staying where I'm staying. I am staying in a little black seed. Okay, यही मेरा घर, and this is my home. इसकी दीवारें खूब मजबूत थी. मीन्स there will be a little small thing in a seed, so that thing is speaking. He is saying that that seed has a strong wall. Okay, दीवारें बोले तो walls, खूब मजबूत मीन्स very strong. और मुझे इसके अंदर किसी का डर न था. बट आई वॉज नॉट अफ्रेड अबाउट एनी थिंग इन दिस एरिया. ओके, एंड आई एम नॉट अफ्रेड, आई एम नॉट स्केयर अबाउट एनी थिंग दैट आई एम इन वॉट इन सीड. आई हैव नो एनी वॉट. ओके, आई एम नॉट अफ्रेड अबाउट एनी थिंग. ये दीवारें मुझे सर्दी से बचाती है और गर्मी से भी. एंड दिस वॉल्स what protect me from the high temperature, and with also coldness, and from high temperature. He protects me with this wall, protects me from high temperature level and high coldness also. कुछ दिन तो मैं इधर उधर रहा, लेकिन मेरा घर काली मिट्टी में दबा दिया गया. ओके, नाउ ही इज सेइंग दैट फॉर फ्यू डेज आई वाज जस्ट गोइंग फ्रॉम हियर टू हियर, बट आफ्टर सम टाइम आई वाज जस्ट डिग्ड इन अ ग्राउंड, मीन्स अंडर बिहाइंड द मड. ओके, कुछ दिन तो मैं इधर उधर रहा, मीन्स आई जस्ट स्पेंट some of the days here and there, but little after मेरा घर यानी my home was digged, or my home was under the mud. घर काली में दबा दिया गया. दबा देना मीन्स टू जस्ट डिग्ड, दफन करना. के कोई उठाकर फेंक ना दे. And he's saying that why just they put me inside the ground, because no one if no one will be put in the ground or inside the ground, so someone will be what they will do, they will pick up me and just they will throw here and there. And by doing this, by putting me in the inside of the ground, it also protects from the others steps, if other steps like naughty boys, from the naughty boy steps or their legs. किसी शरीर लड़के के पाँव तले मीन्स नीचे, तले मीन्स नीचे, विमाना नीचे हम बोलते हैं ना, पाँव तले यानी पाँव का नीचे. हमारा फिट पाँव मीन्स पैर, मीन्स लेग. तले मीन्स नीचे. ओके, अंडर दी लेग. ओके, ना आ जाओ. जमीन की मुदहम गर्मी मुझे बहुत अच्छी लगती थी. मुदहम मीन्स आहिस्ता, स्लो. ओके, दिस what not high temperature with the low temperature of the land. I was enjoying the low temperature of that land. Okay, और मैंने सोचा था कि बस मैं अब हमेशा मजे से यहीं रहूंगा. Now that seed is saying that nah, I will just enjoy myself in this ground forever.
मगर मेरे कान में अक्सर मीठी मीठी सुरीली सी आवाज आती थी. बट समटाइम आई जस्ट हियर सम ऑफ द नॉइज which is saying that which says and that voice is very what मीठी मीठी बोलो, very sweet voice. सुरीली means बिमाना मीठी, okay, बिमाना sweet, मीठी मीठी सुरीली सी आवाज. I just hear some sweet voice that he is saying that voice saying that मैं ठीक से नहीं कह सकता कि आवाज़ किधर से आती है, मगर मैं समझता हूँ कि ऊपर से आती है. आई एम नॉट कन्फर्म दैट फ्रॉम वेयर दिस वॉइस इज कमिंग, बट आई वॉन्ट टू से दैट आई थिंक दिस वॉइस इज कमिंग फ्रॉम अप, ओके, फ्रॉम द अबोव द ग्राउंड. ये आवाज़ मुझसे कहती है. एंड दिस वॉइस सेज टू मी, कहा करती थी कि इस घर से निकल, जस्ट कम आउट फ्रॉम दिस होम, बढ़ रोशनी की तरफ, एंड जस्ट what step forward for the light, just come from the darkness to the lightness, okay. लेकिन मैं ज़मीन में अपने घर के अंदर ऐसे मज़े से था कि मैंने उस आवाज़ के कहने पर कान न धरा. But I was busy, but I was enjoying my life in this ground. So that's why I don't want to take it. I never take it that voice very seriously. I just avoid that. Okay. कान न धरा means I didn't pay attention. Okay. कान न धरा, I didn't pay attention on that voice. Okay. और जब उसने बहुत पीछा किया तो मैंने साफ कह दिया. Means for some, but that voice was coming every day and many times. So I just said one day, नहीं, मैं तो यहीं रहूँगा. I will not come there up, okay. I will be here. This is my home. I will be inside in the ground, okay. बढ़ने और घर से निकलने से क्या फ़ायदा? There is no any benefit if I will just come from if I will come out from my house, okay. यही चैन से सोने में मज़ा है. And I am comfortable. I am feeling very comfort here, okay. यही, मैं तो यहीं रहूँगा. I will be here. I will never step out. ऐसा. That seed was saying, okay. ये आवाज़ बंद ना हुई, but this voice was never stopped. एक दिन उसने ऐसे पुरअसर अंदाज से मुझसे कहा, and one day that the voice that voice was very too what affected his voice was very too heartbreaking and very that voice was touching his heart, okay. So he was saying, चलो रोशनी की तरफ चलो, you have to step out to the lightness, you have to come from the darkness to lightness, okay. कि मुझे फिर से आ गया और मुझसे ना रहा गया. फिर I just that seed is saying that after that I just decided to just follow his voice. मैंने सोचा कि इस घर की दीवारों को तोड़कर बाहर निकल ही जाओ. So he was thinking that I should just break these walls and come out from this land, okay. Means दीवारों को means अपने घर को. I want to just break my walls and come out from this area. मगर दीवारों मजबूत थी, but the wall was very strong and I am very और मैं बहुत वीक था. Hence मैं बहुत वीक था और मैं कमज़ोर था और मैं कमज़ोर. The walls are very strong and I am very weak, okay. अब जब वो आवाज़ मुझसे कहती कि बड़े चलो, means that every day that voice says to me, yeah, you can do it, just step out, you can do it, you can make it possible, nothing is impossible, you can do it. Every day that voice says to me, that improve, that creates some energy, it creates some energetic, okay, and gives me some potential and give me some energy, that voice. And पहले तो उससे ज़्यादा मजबूत हो जाता था. So I become more stronger than other days and और मुझे मालूम होता था कि मैं बहुत ताकतवर हो गया हूँ. And after then I realized that every day I am going very little bit stronger than
द पास्ट डे, आखिर को अल्लाह का नाम लेकर जो जोर लगाया तो दीवार टूट गई. मीन्स एट द लास्ट आई जस्ट इन द नेम ऑफ द अल्लाह आई जस्ट व्हाट आई पुश माई सेल्फ and just break that wall and come I just break that wall and step out from my okay the first step out from my home and I was green और मैं हरा किला बनकर निकल आया. And now he's saying that and I just came out from this land as a green killa means a little what कोपल बोलते हैं, कोपल लिटिल you have seen that when flowers come a little bit, so that you say that is kopal killa. Okay, means that is small which comes from the ground. Okay, that is starting point which comes from the ground. इस दीवार के बाद ज़मीन थी. after coming from this coming out from this seed there was a land. Okay, मगर मैंने हिम्मत ना हारी, but I didn't want to stop here. हिम्मत हारना, हिम्मत बोले तो किसको बोलते हैं हम, हिम्मत, मेरा जोश नहीं हारा और उसको भी हटा दिया. एंड आई ऑल्सो क्रॉस दैट लैंड. अब मैंने अपनी जड़ों को नीचे भेजा कि खूब मजबूती से जगह पकड़ ले. आफ्टर देन आई जस्ट सेंड माई रूट्स in the deep of the land and I just catch the all over the my land perfectly. Okay, आखिर को एक दिन मैं ज़मीन के अंदर से निकल ही आया. At the last day I just come out from that land and और आंखें खोल कर दुनिया को देखा. and after then I just see the world. कैसी खूबसूरत और अच्छी जगह है. means the world was around the world around me was very fantastic and very beautiful and amazing. Everywhere was very the site of the site which is surrounded by surrounded to me was very amazing and beautiful and very sightful. So the story was about this little thing which is inside the seed. Okay, it means that flower. Okay, yeah, inshallah. Okay, so this is our today's portion. Inshallah we'll continue in next period. Here we finish over this portion. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. If you have any doubts, so you may ask. Okay, assalamu alaikum.